Apni yate study kuribo karne aha ase. Apni bi dunia manu ke at least bhal kam tu kuribo pare koina dikhai dibi. So long, nice dream. Etia bi moi ke pahora nai? Moi apni ke kot pahoribo? Apni moi la nurse thakise. Aunty, moi yate study kuribo karne aha ase. Study? Apni ama ami ke phone te koi thaka to. Thik koise to. Apni doctor hobole ase koa to. Ahibi, bhitor te jai jabo. Su police gundai ase to. Ki koa? Moi bacha time te ena koi thake apni yat nai. Apni laga memory to bishi bhal ase to. Aunty, mohan yat pra ja piche te apni ki ki hoise? Aru apni kineka thakise? Oh, bishi. Oh, time to najani kena jaise. Realize hoi ase, buri hoi ase koi kena. Iman tak apna kena jaile mon dukh bi lage. Aunty. Nodi tu yat pra bishi dur ase. Moi olop walk kuribo, jai kena tate rest kuribo. Rest kuri kena ahi kena moi study kuribo. Aro ili moi jun Guwahati jabo koa tu, etu tu moi cancel kuri dibo. Aro parile moi someday ili ke moi phone kuri dibo. Are, etu sundor sukri tu moi nishina bishi jaldi uthe to. Aro iman bhal para smiling dikhai ase. Hoile bi good morning tu moi ke wish nakore. Good morning. Good morning kobole tu jani ase. Manner tu bhal ase to. Hi, moi la naam tu James ase. Moi la naam tu Mara ase. Moi utu ghor te thake. Utu, moi bi jani ase, etu jaga tu bishi bhal ase etu. Moi yate study kuribo karne aha ase. Moi la sathi khan moi ke ekla nachare. Etu para moi eko kuribo napare. Ki apni bi yate vacation nimite aha ase? Nohoi, moi tu etu buhi to. Oh, hodai sal. Moi tu pagla hoi jabo. Hoi, jani ase. Sorry, moi etu tu kobole thaka nai. Forget it, eko nohoi, mon te ki ase na, etu koi dia bhal ase. James, moi olop busy ase, moi jai thakibo ne? Acha, apni tu nodi phale ketiaba berai na jai na najai? Nai, moi ketiaba najai tate. Hello, apni kon ase? Ami janibole mon ase. Age kobi, James kote ase? Tai nodi phale jaise. Nodi te? Sundur nodi te jaise. Moi Eli koi ase, James laga girlfriend. Apni kile iman shock? Tai nijor suicide kuribole ja nohoi to. Kiba khobor dibole mon ase? Eku khobor nai tai nimite. Please tai ke nakoi, moi call kurishe. Apni time waste kuri ase, miss. Mara tu aji tu nai to. Na, tai kotba jaise niki? James, apni pagla hoise. Tai apni ke sabo karne ticket book kuri na thaka nohoi to. Tai ekla tu ketia bi nathakibo. Tai lote kunba tu thakibo. Tai la mota bi hobo pare. Moi jai kena aunty Martha ke hudibo. Aunty Martha tu etu jaga la sob jane.